Шайх: Аллахье тоба дарх лаций дийцахьара ахь, иштта оцу тобан бехкамаш бовзийтахьара ахь. Иштта духур доцу тоба де бохучу маьӀнах тхо кхета а дахьара ахь. Тоба дар иза Аллахье верзар ду-кх Ӏадда а дитина. Иза адаман тӀехь декхар ду. Дала Къуръан чу боху, аша массара а Аллахье тоба дойла, хӀай муъмин нах, декъала хир дара шу. Бусулба стагана тӀехь ду ша къа дича Аллахье верзар, тоба дарца. Аллахь тоба къобалдеш ву шега тоба динчун. Аллахь боху, ша гечдеш ву шега тоба дина, ийман диллина, дика Ӏамал йина, цул тӀаьхьа нисвеллачун. Аллахь вайх бина къинхетам бу иза. Аллахь омра дина шега тоба де аьлла. Амма Аллахь тоба къобалдо шега тоба динчун. И тоба дар декъа маттаца дац шуна. Оцу тобанна шен бехкамаш бу шуна, и бехкамаш лар ца бахь, тоба къобал хир дац шуна. Дуьххьара бехкам и деш долу къа сацадар. Аллахь тоба къобалдийр дац цо ша деш долу къа сацадаллалц. ШолгӀа бехкам. И къа цкъа а дийр дац аьлла цуьнан дог-ойла хилар ю-кх. Нагахь санна цхьа хан яьлча и къа дийр ду аьлла цо тоба дахь, и цуьнан тоба цхьа хан тоьхна тоба хуьлу, и тоба Аллахь цуьнан къобалдийр дац. КхоалгӀа бехкам. Оцу ша дина долчу къан и дохковалар ду-кх. И къа шегара дожарна и дохковалар ду-кх. Делах кхоьруш хилар ду и къа бахьана долуш. Нагахь санна хӀара кхаа бехкамца Аллахь лайно тоба дахь, Аллахь цуьнан тоба къобалдийр ду, ша и къобалдийр ду аьлла, Аллахь чӀагӀо ма яра. تقبل الله توبة سبحانه وتعالى كما وعد. مؤسسة الدعوة الخيرية. الدعوة إلى الله هدفنا، والتقنية الحديثة وسيلتنا.